Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Президент уӕд Къуыдаргомы паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй иуварсгонд ӕрцӕуой Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады темтыл ӕндавӕг проблемӕтӕ. Арӕзт цӕуынц, уӕлвӕткон уавӕрты спайдагӕнӕн кӕмӕй уыдзӕн, ахӕм ӕфтауцдӕттӕ. Бадзырдтӕ бафыст ӕрцыдысты ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы компани «Винодельня Ирон-сӕн» исын райдайдзӕн бынӕттон фермерты продукци. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли та бабӕрӕг кодта Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтад. Дыууӕ къуырийы размӕ президент аразджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй куыстытӕ фӕуой рӕстӕгыл ӕмӕ баконд ӕрцӕуой гъӕдджынӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Президент Бибылты Анатоли та бынаты федта Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндагыл арӕзтадон куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый. Дыууӕ къуырийы размӕ йӕ инспекцион азылды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, куыстытӕ фӕфӕстӕдӕр сты графикӕй. Уӕд паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй аиварсгонд ӕрцӕуой куыстытӕ афоныл бакӕнынӕн цы проблемӕтӕ хъыгдарынц, уыдон. Я очень надеюсь на конец августа, что у нас уже будет очень серьезный объем выполненных работ именно на конец августа. Хемӕ. Хордыгей ма сейчас шамай ирцо яшырдам ахизат бирӕ В течение 10 дней обещают нам подготовку асфальта 3,5-4 километра. Асфальтгонд ӕрцыд фӕндагӕй 4 километры. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы доны хӕтӕлты быцӕуын ӕмӕ фӕндаджы фӕрстӕ фидаргӕнӕн систы арӕзтады фӕдыл дӕр. Ӕрывнӕлдтой фӕндаджы фӕрстыл хъахъхъӕнӕн арӕзтӕдтӕ саразынмӕ дӕр. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуырдзыттаты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ, 10 бонмӕ уыдон бӕрӕг фӕцырддӕр кодтой куыстыты темптӕ. Асфальт скӕнынмӕ ма цӕттӕ уыдзӕн фӕндагӕй ноджыдӕр 4 километры. По земляным работам у нас осталось сейчас с учетом подстилающего слоя и первого слоя около 13 тысяч кубов примерно осталось нам еще завести и, ну, отсыпать. Около 10 тысяч кубов у нас второй слой, это тоже готовится и отсыпается параллельно. Асфальт у нас сделан где-то около чуть меньше 4 километров. Президент бабӕрӕг кодта РЦУ Замтаритмӕйонг фӕндаджы хай дӕр. Фӕндагӕй 2 километры лӕвӕрд ӕрцыд Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадмӕ. Ам фӕндаджы арӕзтады куыст бӕрӕг раздӕр у графикӕй. Фӕндаджы ацы хай 5 бонмӕ цӕттӕ уыдзӕн асфальт скӕнынмӕ. Выравнивающий слой полностью в 2 километрах уложен. Потом идет 25-28 сантиметров удар уложен. Первичка к вечеру планируем завершить отсыпку. Фӕндагӕй ма ноджыдӕр 1 километр абон лӕвӕрд ӕрцыд Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадмӕ. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитетӕн ма президент бахӕс кодта, цӕмӕй афоныл скъуыддзаг цӕуой финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнынимӕ баст фарстытӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Республикӕйы арӕзт цӕуынц ӕфтауцдӕттӕ, кӕцыты байдзаг кӕндзысты хӕлцадон продукттӕй ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ, уыдонӕй пайда кӕндзысты уӕлвӕткон уавӕрты. Арӕзтад куыд цӕуы, уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Республикӕйы стыр куыстгонд цӕуы ӕфтауцдӕттӕ саразыны фӕдыл, кӕцыты нысан у уӕлвӕткон уавӕры спайдагӕнӕн кӕмӕй уыдзӕн, ахӕм паддзахадон фӕсауӕрц саразын. Стратегион паддзахадон фӕсауӕрцӕн ӕфтауцдӕттӕ саразын ӕмӕ сӕ алыварс территорийы хӕрзарӕзт скӕныны куыст хаст ӕрцыд 2020 азы инвестицион программӕмӕ. Йӕ саразыны фӕдыл хӕс республикӕйы президент уӕлвӕткон уавӕрты министрады раз сӕвӕрдта 2010 азы. Ӕфтауцдӕттӕ саразыны тыххӕй ведомство бацӕттӕ кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ. Консультацитӕ уагъд цыдысты сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, уыдон сын баххуыс кодтой проект бацӕттӕ кӕнынӕн, кӕцыйы ӕвдыст ӕрцыдысты фӕсауӕрц саразыны ӕппӕт техникон уавӕртӕ. Приехавшие специалисты подготовили нам номенклатуру, которая должна находиться на этих складах. То есть это будет расчет на 1000 человек, обеспечение 10 суток. Это будет территория, огороженная территория со всеми средствами современными. Это видеонаблюдение, охрана, чтобы там никто не проник на эту территорию. Само здание будет представлять это одноэтажное ангарного типа. Те продукты, которые требуют температурного режима, они будут храниться в холодильных камерах. Все остальное тоже будет в закрытых помещениях. где будет поддерживаться заданная температура, влажность, чтобы ничего не пропало, ничего не испортилось. Паддзахадон фӕсауӕрцы хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуа ӕппӕт дӕр, уӕлвӕткон уавӕр аиуварс кӕнынӕн ӕмӕ адӕмӕн баххуыс кӕныны тыххӕй. Фӕсауӕрц ӕрцӕудзысты ӕрмӕст хӕлцадон продукттӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕрмагонд техникӕ дӕр. Номенклатура склада будет включать в себя это продукты питания, которые будут в первую очередь необходимы. Это вещевое имущество, включая палатки, кровати, постельное белье, также обеспечение электроэнергией, то есть электрогенераторы, а также специальная техника, которая нам может потребоваться для ликвидации ЧС. Это будет включать в себя бульдозеры, автокраны, тяжелая техника. Они будут стоять на складе, мы их использовать не будем, только в случае чрезвычайной ситуации. Уӕлвӕткон уавӕрты министры фыццаг хӕдивӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕсауӕрцон ӕфтауцдӕттӕй ӕндӕр нысанӕн спайдагӕнӕн нӕй. Ацы хъуыддаг уый бамбарын кодта уый тыххӕй, ӕмӕ ӕхсӕнады кӕй апырх информаци, зӕгъгӕ, ацы ӕфтауцдӕттӕ арӕзт цӕуынц хӕлцадон продукттӕн сӕ хъахъхъӕныны нысанӕн, кӕцытӕй паддзахад ифтонг кӕндзӕн базарадон объектты. Ацы хъуыддаджы фӕдыл сӕ катайдзинад ӕвдисынц амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ ӕмӕ нымайынц, зӕгъгӕ, афтӕ куы уа, уӕд уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр бандавдзӕн сӕ амалиуӕгадыл. Ни в коем случае. Эти склады предназначены только для ликвидации чрезвычайной ситуации. Только в этом случае мы можем воспользоваться теми продукты, это вещевое имущество, только в этом случае. То есть в обычной ситуации мы ими воспользоваться даже не имеем права. На это должно быть поручение правительства Республики Южная Осетия, и только в этом случае мы можем что-то коснуться из этого резерва. То есть это действительно что-то должно произойти такое, то есть это или дороги нету, или какой-то населенный пункт оказался отрезанным от доставки всего этого, и мы тогда будем доставлять их из госрезерва. Только в этом случае. Больше ни в каких случаях открывать госрезерв мы не будем. Ныры рӕстӕджы кусджытӕ кусынц территори хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл цӕттӕ цӕуы бынат ангарты хуызы ӕфтауцдӕттӕ саразынӕн. Объекты арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕронмӕ. Уый фӕстӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад Уӕрӕсейы фарсмӕ иумӕ бакусдзысты ӕфтауцдӕттӕ байдзаг кӕныны фарсты фӕдыл. Гобозтагондӕ Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд. Абон. Нӕ республикӕйы фӕстаг суткӕйы бӕрӕггонд не рцыд коронавирусӕй рынчынтӕ, хъусын кӕны Югосетпотребнадзор. Цы дыууын авд тесты арӕзт ӕрцыд, уыдон иууылдӕр равдыстой ӕппӕрццаг хатдзӕгтӕ. Сывзӕргӕ уавӕры ӕххуысӕй ахуырады министрад фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадимӕ иумӕ кусынц уӕрӕсейаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кӕцы студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдон арӕнты сӕртыл ахизын кӕныны фарстыл. Арӕзт ӕрцыдысты студентты номхыгъдтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Ног ахуыры азы райдианы размӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ ахуыры бынӕттӕм ацӕуыны фадат сын кӕд фӕзындзӕн, уымӕ. Уымӕй размӕ оперативон штабы радон рабадты рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли ӕмбӕлон ведомствӕтӕм бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой студентты арвитыны фарста скъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Ӕхсӕнадӕмон ахастыты Мӕскуыйы паддзахадон институты ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы факультеты цыппӕрӕм курсы студенткӕ Томайты Аманда ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорз хабӕрттӕм. Уый нын радзырдта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азты-иу уый йӕ ахуырмӕ ацыд августы мӕйы райдианы, ныр дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны ацӕуынмӕ. Зӕгъгӕ ма ахуыры азы райдианмӕ баззад цъус рӕстӕг ӕмӕ хъӕуы йӕхи бацӕттӕ кӕнын. Так как в России объявили карантин, нас сразу же эвакуировали из общежитий, так как мы иностранцы, приезжие, мы живем как бы в общежитии. Здесь я нахожусь уже где-то полгода, то есть с марта по август. Совсем недавно я обращалась в МИД Южной Осетии, и на самом деле они очень внимательно отнеслись к проблеме, так как в феврале 2020 года мне как раз исполнилось 20 лет, и я не успела физически поменять паспорт. Они сказали, что никаких проблем с пересечением границы не будет, то есть я могу воспользоваться своим осетинским паспортом. И на самом деле они очень сильно мне помогли. Ахуырады министрады куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕддагон политикон ведомствӕимӕ иумӕ бакуыстой студентты арвитыны фарсты фӕдыл ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр фӕбӕрӕг уӕрӕсейаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ паддзахадон арӕны сӕртыл ахизыны уагӕвӕрд. Ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг рады дӕр бацӕттӕгонд ӕрцыдысты, ацы азы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ чи бацыд, уыдон номхыгъдтӕ. Ацы категорийы студентты бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадмӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ фехъусын кӕндзысты, кӕд ацӕудзысты, уый. Бӕлвырддӕр информаци базоныны тыххӕй студентты бахатын хъӕуы министрадмӕ, цыран сын фехъусын кӕндзысты ахуырад ӕмӕ зонады министрады рахӕсгӕ фӕндоны фӕдыл. Сейчас же мы хотим обратиться ко всем студентам российских вузов, не имеющих паспортов гражданина Российской Федерации, с тем, чтобы они 14 и 17 августа текущего года явились в Министерство образования и науки в отдел профессионального образования в 11 часов с целью формирования списков и внесения их в эти списки, чтобы они смогли пересечь госграницу и въехать в Российскую Федерацию для продолжения учебы. Ахуырады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уӕрӕсейаг университетты студенттӕн сӕ ахуыры бынатмӕ ацӕуыны фӕдыл проблемӕтӕ нӕ уыдзӕн. Отаты Алена, Бетиты Алим, Татат Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕввахс рӕстӕджы уӕрӕсейаг дуканиты тӕрхӕгтыл фӕзындзӕн компани «Винодельня» ирон сӕны рауадзгӕ коньяктӕ. Куыстуат ма йӕ рауадзгӕ продукци арвитынмӕ хъавы Казахстанмӕ дӕр. Компани ма фӕнд кӕны бынӕттон фермертимӕ ӕмгуыстад кӕнын, кӕцытӕ ӕлхӕндзысты сӕнӕфсир. Компани сӕнуадзӕн ирон сӕн Уӕрӕсемӕ ӕрвитдзӕн йӕ рауадзгӕ коньякы дыууӕ хуызы Бурсамдзел ӕмӕ Аланский резерв. Коньяк уагъд ӕрцыд фондз азы размӕ. Уӕрӕсейы базарадон хӕдзармӕ ӕдӕппӕтӕй ӕрвитдзысты 35 000 авджы, уырдыгӕй та сӕ ӕрвитдзысты дуканитӕм. Вот сейчас мы готовим первую машину, дальше будем разливать следующие партии, следующие машины отгружать. Коньяк хъахъхъӕд фӕцӕуы тулдзӕй боцкъаты продукци рауадзынц ӕмӕ хъахъхъӕнынц советон дуджы ГОСТ-ы домӕнтӕм гӕсгӕ. Иу асыччы ӕвӕрд ӕрцӕуы ӕрдӕг литр кӕм цӕуы, ахӕм ӕвгтӕй ӕхсӕз. Цӕттӕ продукци ацы дыууӕ боны ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Компанийы архайынц заказ афоныл ӕрвитыныл. Каждая машина у нас уходит с большим согласованием. Благодаря, я же говорю, содействию Минэкономики стараемся. Афтӕ ма ацы бонты сӕ зӕрды ис цы коньяк ӕмӕ сӕн уадзынц, уыдон ӕппӕт хуызтӕй дӕр Казахстанмӕ арвитын. Ныры рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕттӕ продукци ӕфтыны кӕныны тыххӕй сӕ цы хӕйттӕ хъӕуы, уыдон райсынмӕ. Ацы парти нырма у фыццаг фӕлварӕн партийӕ ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой 16000 авджы. Алексей Сапаев банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ ныфс ис, компанийы рауадзгӕ продукци базарады йӕхи бынат кӕй бацахсдзӕн, уымӕй. Ацы фыццаг заказ та сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстаг нӕ уыдзӕн. После этого будем смотреть, как отреагирует Казахстан на это, и уже надеюсь, что будем наращивать обороты и объемы отгрузки именно Казахстан и дальше также Луганск. До этого мы сделали отгрузку на Луганск, одну машину отгрузили. Отреагировали они очень хорошо, приняли нашу продукцию с приятным удивлением от того, что от нашего качества. И надеюсь, что они будут делать еще заказы. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ заводы кӕй цӕттӕ кӕнынц хицӕн хуыссӕнтӕ, сырх, урс, ӕрдӕгадджын коньяк, кӕцытыл цӕуы ӕртӕ, фондз ӕмӕ авд азы. Ныр цы ӕртӕ хуыз коньяк уадзынц, уымӕй дарддӕр ма сӕхи цӕттӕ кӕнынц ноджыдӕр цалдӕр серийы рауадзынмӕ. Ныртӕккӕ заводы кусы ӕртын адӕймаджы. Сахаты мидӕг уыдон рауадзынц 2 000 авгы бӕрц. Сменӕйы та иумӕйаг сисгӕ дыууадӕсӕй 15 мины онг. Алексей Сапаев куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы аз сӕ хицӕндӕттӕй райсдзысты фыццаг тыллӕг дӕр. Афтӕ ма сӕнӕфсир исдзысты цӕрджытӕй дӕр. Бадзырд бафыстой Арцеуы хъӕуы фермеримӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстонаг ӕфсӕддонтӕ хайад райсдзысты ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтытӕ танковый биатлоны. Ныртӕккӕ уыдон ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц Мӕскуыйы областы. Иууыл цӕттӕдӕр танкон экипажы кадджын номыл тох кӕндзысты 16 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады командӕ дыууӕ экипажы скондӕй хайад райсдзӕн 2009 азы ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтытӕ танковый биатлоны. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ныр дыууӕ къуыристы Мӕскуыйаг область Алабинайы полигоны. Сӕрмагонд скондӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕфсӕддон техникӕ, ӕфсӕддонтӕ ифтонг ӕрцыдысты экипировкӕ дӕр. Ӕппӕт ацы рӕстӕджы уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц конкурсмӕ. Танковый биатлон международный турнир. Стыр ныфс нӕ бавӕрдтой Чъребайы хицауад оборона. Нӕ командӕ дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм, цы нӕ зонӕм, уый нын амонынц. Нӕ тых, нӕ бонӕй кусӕм, нӕ техникӕ нӕ обкаткӕмӕ рацыдыстӕм, цӕмӕй фенӕм, куыд дарынц сӕхи, цы дарынц. Знон ӕндӕрӕбон сӕ фехстам, мигӕнӕнтӕ нын фенын кодтой. Се стъатния пушкӕтӕй, се иннӕ пулеметтӕй, зениткӕ ӕмӕ ПКТ. Алцыдӕр хорз, нӕ лӕппутӕ къамандӕтӕй. Нын стыр бузныг ноджыдӕр министерствӕн. Махыл кӕй баууӕндыдысты, нӕ бон куыд, афтӕ архайдзыстӕм. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны тырыса ахӕм турнирыл фыццагыл схӕсса. Нӕ командӕйы уӕнгтӕ банысан кодтой конкурсы ӕппӕт мадзӕлтты организацийы бӕрзонд ӕмвӕзад. Здӕхт сӕм цӕуы лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ сӕ зӕрды ис сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисын. Хуссар Ирыстоны ӕфсӕстӕн дыууӕ экипажӕй, сӕ иу экипажӕй дӕн ӕз наводчик. Техника спринимать кодтам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, недостатоктӕ дӕр уыдис, уыцы недостатоктӕ сустранять кодтам. Дысон рахызтыстӕм уже полемӕ, хсгӕ дӕр дзы фӕкодтам, попаданитӕ дӕр уыдис, спристрелкӕйӕ кодтам, свиркӕйӕ кодтам, вооружение ӕнӕхъӕнӕй. Ма сӕттӕ кӕнӕм нӕхи танковый биатлонмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хатт Хуссар Ирыстон райстин хайад танковый биатлоны. Бацӕттӕ кӕндзыстӕм нӕхи, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уверенный хӕстрок кӕндзыстӕм, мӕнӕ Ирыстоны фӕхудинаг кӕндзыстӕм, сами фыццаг дӕр. Мӕ Хуссар Ирыстоны тырыса бӕрзонд уӕлӕмӕ сисдзыстӕм. Ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтытӕ танковый биатлон уагъд ӕрцӕудзӕн Алабинайы полигоны ӕмӕ Мӕскуыйы областы ӕфсӕддон-патриотон парк «Патриот-ы». Ерыстӕ уагъд цӕудзысты дыууын ӕртыккӕгӕм августӕй фӕндзӕм сентябры онг. Конкурсы хайад райсдзысты ӕхсӕрдӕс бӕстӕйы минӕвӕрттӕ фӕбӕрӕг уыдзысты иуыл тыхджындӕр танкон экипажтӕ. Конкурсы рӕстӕджы экипажтӕ хӕсджын уыдзысты хӕстон машинӕ скъӕрынӕй ӕмӕ танчы штатон ӕмӕ уӕлӕмхас ӕхсӕнгӕрзтӕй милмӕ растыхсынӕй сӕ арӕхстдзинад равдисын. Конкурсы хайадисджыты бахъӕудзӕн алыхуызон зындзинӕдты сӕртыл хизын. Уыдон нымӕцы танкты 72-йы скъӕргӕ, донӕй йемыдзаг уӕрмытӕ ӕмӕ ма змисимӕ уӕрмыты сӕртыл хизын дӕр. Цоциты Фатимӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.